I ni fel Cymru yn busneslyd iawn, ddim yn gwybod eich hanes chi, felly o le chi'n dod, beth chi'n neud fath o bethau? Wel, dwi'n dod o Ynys Môn. Nes i cael fy magu yn Porthaethwy. Nes i mynd i prifysgol yn 2009 yn Durham. A wedyn nes i symud i Derby i gweithio. A gweithio i pwy wedyn? Gweithio i Rolls Royce. Wel, dwi'n pob dydd ti'n gwybod rwy'n sy'n gweithio Rolls Royce. Chi'n dreifo road yr ardal mewn Rolls Royce da? Na. Yn ffodus. Rhyw ddwrno falle. A Catherine, beth yw'r hanes ti da? So dwi hefyd yn dod o'r ardal yma. So nes i symud allan i prifysgol yn Efrog, a wedyn nes i symud lawr at Derby i byw efo mat ac i studio yn prifysgol Nottingham. So yeah. A ti'n gweithio yn y maes egni, ynddo fe? Ie. So nes i studio, o'n i'n gwneud ymchwil am batteries a creu batteries newydd, batteries sy'n gweithio'n well, batteries ar gyfer y grid genedlaethol trydanol. So, yeah. Mae'r ddoi ohonoch chi wedi arbenigo mewn pethau eitha penodol, tithau PhD yn cemeg, tithau fel peiriannydd. Oes yna waith i chi yn ardal ARFOR? Oes, dwi newydd cael swydd yn Llanberis. Dwi bod yn lwcus iawn. Yn amlwg wedi sawl reswm dros ddod nôl Adra. A wedd y cymorth wedd ARFOR Llwyddo'n lleol yn cynnig yn un catalyst dros gael chi nôl mae Gymru? Oedd o'n teimlo fatha amseru perffaith a da ni eisiau dweud diolch wrth ARFOR ac wrth Llwyddo'n lleol am y cymorth maen nhw wedi rhoi iddyn ni symud nôl. Wel, croeso nôl i Gymru, croeso nôl i ARFOR a pob lwc i chi gyda'r dyfodol. Diolch yn fawr iawn.